Enw fi yw Kieran a fi'n apprentice yn Butchery yn Cyfyrddin. O'n i'n chef cyn dechrau bod yn apprentice. O'n i'n licio wneud e, ond jyst yr amseroedd oedd yn... Wel, o'n i ddim yn licio, so o'n i'n meddwl ai trio rhywbeth newydd. So trias i hon, o'n i'n lwcus i cael apprenticeship. Ges i'r gwaith o'r Apprentice, o'n i'n edrych ar online, o'n i wedi gweld bod job apprenticeship yn dod mlaen. So o'n i'n meddwl, ai fynd ar ei gweld fan mae'n mynd. So es i amdano fe, a o'n i'n lwcus i cael y job dar apprenticeship. A o'n i pan dechreuais i o cwpl o fforms o reddi ffilo mas, a o'n i, na gyd mynd i. So diwrnod arferol yn gwaith i fi yw wneud yn siŵr bod y counters i gyd i cael yn lan i fel ni eisiau nhw i edrych. Un o'r pethau gorau fi yw paratoi yr lamb twists. Fi'n really licio, ffefret fi yw nhw, a fi'n really licio wneud nhw fyd. A syrfo pobl sy'n dod mewn i moyn prynu pethau. Cyngor byddai fi'n gweithio rhywun yw trial mynd am e, ond wneud yn siŵr bod chi wedi siarad i rhywun cyn. Achos os chi wedi siarad i rhywun cyn, maen nhw'n gallu helpu chi i cael lot o gwybodaeth amdano'r beth byddwch chi'n neud. Pan dechreuais i yma, o'n i'n lwcus achos o'n i'n gwybod fel i defnyddio celliaeth a'r slicer, a oedd e wedi helpu lot pan o'n i wedi dechrau. Achos oedd e'n, wedyn ni, oedd just rhaid i fi dysgu sut i wneud y pethau ffansi a'r cuts o'r meat a popeth fel la. Fy hoff fwyd fi yw steak mawr.